Yo. Why are you Arlinam. Linam. One, 2, 3, 4, 5, 6. Jalo wena ka re se ke tsa celebrate. Go dile fatshe hore ka wa. 1, 2, 3. Shut up, Ayane! Get out! Jesus name. Hata fatshe. Hata. Motlwele. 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 Di mothibe fela ska wa bohloko. Tsa mo dira fatshe. Ki se ki utlwile Jesu Black is beautiful. Okay, Lerato. I'm someone so. Rematso banke di ntho tsa bona go hohle. Dinkeng lona ke batla o sebetsana le lona. Ntshang. Ka pelenyana. Le bakae? 5. Nantloela ne. Nan challenge. Ma no go bitse Satanix. Ke ntho mpe a go thusa batho bin. Ke ntho mpe. Ke ntho mpe le tsa. Ga go thusa bin. O lwana ga mo lawyer ga mo tsantse tse go le re thuletse pela ga mo thusa bin. Ntse tse re etsa nga ke utse go pholoso jalo wa tla ga tswa. A go lwane mo sebanda ga bina go go ya ke tsa ba ke bokae. How na khotso wena ba o lwana ga moloya la re bina ke bothata a re metse next no ge ikemetse wa bona mo sefana ga tlapwetse ge mo tsheditse le bile ge mo tsheditse mo re wena o ska ba re tabanya le November o fole jwa itse tlola go teng how alfatsile le tata lo go leng he Kan go tsa ne no king ha santa wala ge bona gore ha o tshuse nix o dula le pela mona a o tseka mabaka fela o so bona gore teng ha re le teng ta ba gwa ditse ka imotse ona ja nemba le mothusa o bina fe ha ga motsa nix nemba le mothusa o bina ne re mothusa fela ka nnete re bua nnete ke ha o thetse o go tshepe ha nngwe ka selemo go go tshepe le bakae so 5 jale ya phekolang ho lona ke mang a tsanjwa a phekolang jwa a phekolang se fela a o tla first part ke nna boso a go yotle kutlo yo a ebina ke tla ila ma wena ke tla ila o itse go wena phekolang a phekolang ha ona tseba re go tla ka hamin
Rata na tla bina ka voice. Gone re bitsa Hami. O lona le betsa Hami. Yes. Re bitsa Hami. E bitseng he ku. Dan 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 dan. Tu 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 tu. E be na tla ke ka voice. Ke phoso lo tla jwalo. O kolana na tse utlwala. Ntsanto le etsang gore a nke lerato. Ntsanto le kentse ka privateng ya hae. Le mo kentseng? Le mo kentseng? Mthamdu. Ge bona gona ntse hana kwa ntse o pela holo wa ntse kula. Hey, ga iputsa go Mthamdu. Ha sa o melletse tse. Ma go ntse hello, ke ntho tse jwang tse jwang. Hello Ntshang. Ma tse ke na ke fetsa ba tlhoko. Motho. One, 2, 3, 4. Kuba. That's good to see me getting some. Lessons. A good one, ring. Let's a macabotama. Sensing. Ka speed. Sensing, kill a mate. I was good. So, Asa. One, 2, 3. Kubai. Let's a Mike. Nil bagay. Bye. 1, 2. Chebe, pamsamato. Agur okay. Agur speak down. Agur okay. Pamsamato. Wena. Le go tlile hape. Ke riane ka morao. Le go tlile hape. Ga gotla. Le batla go ya. Ha sa batla next. Mamela. Misebi. Le batla gape go ya. Re tsamaya pela hae ha ke re ha o no mmitsa hore a tsamaye le wena be ke fetileng ha e sale re bale So le batla gape go ya. ha re batle next no Le tsamaya pela hae. wena ha e sale a tswa mona o mo setse morao ha re batle next sefapano A ke ka le thola. re tsamaile Ke le sothe madimo. rona re sa batla next re mo latile ka botlolong ya rona re mo ntshitse o mo tlositse seqetho sa rona ebile ha re sa mmona 1, 2, 3. Okay. Ke batla re tlo bua a ke re vandag ne. Ke kopa le fa dintho tse pedi fela tse ka etsang hore tse ka le thusang processing ena ya ho emela ke hlapile matho. Ke ba mang ba na le bothata ba moya wa bo lesbian ka mo. O khutlile moya wa bo lesbian ka mo. Phamisa letso. Moya wa bo lesbian ka mo. Ke batlele. A re sa qetwa a hlatswa dibase ka mo tsaka.
Somewhere of lesbian again. Because Lounge. Le wena ba batla bo lesbian. Tshwara di presa. Wa le matla bo lesbian. Wa le matla bo lesbian. Utle. Ha. Ke besa la toteng. Re nkile moya wa rona o tsamaile. Lo nkile. Re nkile. A ke re. Mo isepe. Ke o khalemela bula mlo. O cancela ka lebitso la Jesu. Moya khuba. Lo nkile kre. Jesus name. Ya unga. La gudele re. Mo isepe. Moya wa bu lesbian. Moya wa bu lesbian. Asara, come on, guys. Kiranka moya wa lona bu lesbian. 1, 2, 3. Misepe. Moya wa bu lesbian mungi. Ai, unge. Lazama. Kubai. Misepe. Let's see that in whatever. Karwanaka, we had on 20 kabacha. Mpafela kisoka kitsbor nkabe amwa. Kare ntho e etsang ha e right ya o leader batjha. Ke ana leader, ke leader alma. Le tebo. Kare wese wena le tebo. Le batho ba wrong for leader batjha. Until ba tsebore tebo a decide gore ba tla ba ntate ka ba tla ba mme. Until le moradi wa ka decide gore ke mme ya batla monna. Ba understand gore ntse modimo di bileng ka pela bona se di decoration. Ke nna fela dumeletse go bua di nnete South Africa. Nna ke nna. Ke mo boleletse moradi wa ka a se o itse ka reng ka batla. Ke tlo a ke bua because ke life te botla ebile wa ishebela datine show ya ka. Wa tseba ke mo tshitsa ka re I don't support what you are doing. Ntho re tlo leader batjha baka o le confused tse sa tsebo re batla ba mosadi ka ba batla ba monna because the way o leng ka teng o motho a ratehang. Bana bana ba tlo rata ba be ba o etse role model ya bona o sa ne tlo ba di lesbian ke ba moradi wa ka wa rateha bana ba mo rata ka sehloba. I told her ka re bothata bana ba ne tlo ba di lesbian ka re moya wa bu lesbian o tlo kena ka baneng ba until you decide. Ke a mona ntsa try we ithola that thing. But until I told ababila ema ka pele a decide gore ba tlo ba lesbian ka ba tlo ba ausi le nna ke be le mogonyana a nang le tšhelete ha e batho ba tla gutana na le monna ba mo rata ebile ntse ke mmella ke re Friday ha batlang ba rapedise bonto ke bonang ana le bona le yena. Bondo ke a bona ke na bothata ba di bondo ke na le bothata ba spirit so that you operate ka sona sa bu lesbian and that spirit se a tshwaetsa spirit sa bu lesbian bo kena se kena ka kiss o sunana le motho innocently so spirit sa bu lesbian bo kena le hana ke le bontshe okay ke batla lesbian e one fela a tlo njesa motswara say one ke re bontshe spirit se a gre jwa bona ba excited ba sunana ba thabelana le jona jwa mba tsheng le tshwaetsa jwa batho ba banka spirit sa bu lesbian le ba tshwaetsa jwa
le ntshwa le batho etsa jwang le batho etsa jwang le etsa Re ba kenya kelelletse le ba roba le etsa jwang le ba kenya jwang le ba kenya jwang o na hore re mo a batho ba lesbian re mo robatsa lento okay re mo robatsa lento hape le sebedisang a le kenya batho lesbian le sebedisang ebile ke reng kena yo ba mo ratang ya le sebedisang for motho le lesbian o rata metsi hle wa bora ke rata metsi re wa go ntshela ka metsi a ngata askis o ntse reng ke mametse bo lesbian le kenya batho jwang re sheba pele before go kenya lona ne re sheba pele gona what type of a marriage are you gonna have in the future if o tlo ba le a marriage o wishelang wona o dreamang ka wona then ga o beya moya o and then go beya through it's either go yetsa o feeling ka you are still young you wanna explore or you kiss and then we are done. It's two things. I think she's doing a good thing. Remember, oba kopan se enwetsa dintho tse ntle. Mar pthata the spirit. Ke mo jwetsitse nna, ke mo jwetse morado ka ka ngwanaka. Already Satan sansa etsa batho ba bangata di gay le di lesbian. Ba bangata. And now if you have this spirit, then o bulida batho ba kerekeng. I don't know. What's about you feel a task you need to decide. You need to decide. But about make up on that. And if but about that, then you don't lead. You know you must let it fail because can you feel a chance. So le khono bona le future ya motho le nyalo la motho Re qadile ka bona ke kama re qadile ka ena o le bona jong future hai obviously siponeng le na le sipone yes from heart akere wa tswalwa ke from ha tswala me wa hae a motswala ne since re bona for oh okay so o no to ba le this kind of life o no to ba le eng ere sa ba fing moya o ha ba useful so mamele lona ba iseng di lesbian hantle ebaloi marvasile guys so le khona shaba spili ba mpomotsene ba mele how kile wa ba tempted bu lesbian o tsebe why o na le useful okay look lambatho ya le bo make up le bontate well nane ke leng khono hai because ma re bonkile wa tshwana ne re mo kentse ona because akere she wants to get married and like the person that they have already met. So yena she didn't know, but akere you know in the Bible most the husband is the one that's supposed to know. So the guy knows. Yena she didn't know. So the thing it's saying on the youth thing, we realized she was stepping out of God's purpose, and now since I step into the purpose that God has of her, meaning she's gonna get married. Everything I look. So we are out. Hi, matata. So my uncle 1, 2, 3. Lindy, what am I talking? Daddy, ke bona motho one. Ke motho mo kae? Umuholo ke me wa ntate moholo wa ka. She died long time ago. Sure. Lamlokole. Betty, ya tsama. 1, 2. Nele ba kae? Ba kae? Ana motho. Tsama. 1, 2, 3 kuba. Kamsama tsama. Ya tsama. Ya tsama. Let's tsama. 1, 2, 3, 4, 5. Let's tsama la kre. Le mlokolotse. I said lesbian.
Bye. Skala ntsukudisa. Ya tsama. Why le mentse lesbian? Le batla mo etsa lesbian ya? Why? Why le mo etsa lesbian? Ho ntse o lwantsha moya wa bo lesbian o ntse o lwantsha. Yo. Ntho tsa ha di tlo lokoloha hle November. Yo. Le ba kae? Ke one. Ke one. Go khalmetsa ke. November ke phuthe. Diphuthe ka speed. Ka speed. Ntho le nngwe. Ha se dipone. Isn't dipone. Ha mo. Ntlwela hantle. Okay. Msebe ke kenya glove. O tlo thoshara. Hlano tlo mo etsa mo profeta mos. Wa hana. November tla bona ngwana mo kananyana a tlo qoba kgwebo le monyane. Ana motho tshwarang hlole tshwere sepaka le babedi. Motho ke ena ke ntse mask o tshwere a ska la motho sa hloye. A kro hanne. A ke dumela. Jo ke dumela. Wa hanne. Akutsara. Mamet. O tla dilata ka fitha mo sa mlo. Ka fitha. Dilate. Wale me etsa lesbian. Wale me etsa lesbian. Wetsa le me etsa lesbian e jwang. That's a man. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. That's a man. That's a man. Why do you make a lesbian? Kopa re ntho tsa o di ntloelele. Ntho tsa ka motlwelle. Tswela e buang why do you make a lesbian? Ga batla o kwala ntho tsa ema re November. Jwale why le mo kentse seqito? O go tlo go botsa tse ngata jwale. Ntho tsa ka mo tshwarela. E se fitile nako o bua. Le a tsamaya. Ntsha seqito sa lona. Ka speed. Sensei. Fadaga e mong le mong a tshware letswai la seqito. E mong le mong a tshware letswai la seqito. Please guys, ke bope mong le mong a tshware letswai la seqito. Please. Le mo feel. La seqito fela. Ya tsamaya. Bye. 1, 2, 3, 4, 5. Ke re le seqito. E mong le mong a tshware letswai la seqito. Ya tsamaya. Le tsamaya. 1, 2, 3. Kuba. Le a tswa. Mutla kwa. Le tswa. Le tsamaya. Le molokolosi. Le bakae. Kuba. Jesus name. Phamisa matso. Bompa bolintlisetsa lona kwano letswaileo ba qeta ngweleng ka mone ba litlise kwano when dintho tsa hao di lokoloha satana o tla o lwantsha ka seqito o tla o lwantsha ka seqito ka speed tshwara letswaila tsa mo tshwara letswaila la seqito ka speed tshwara letswaila la seqito ka speed Belona le bule mama le bule tlo le lona bule a bule bazwana ntlo nka speed tlo le mantso ya lona street
Iyeza masinyane didihonga mehlo hazemona wayinkosi uYehova iyeza oba mara e tshwenye lilo ntshe Facebook re tla khutla